G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ ti bon yehˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve k'a muiˬ liꞈ k'a muiˬ hkawˇ yaꞈ shu ngaˬ hui k'a k'ai peuˬ ve k'a sha laˇ. K'a pehˬ a leh, k'a muiˬ liꞈ leuˆ a laˇ leh awˬ hk'e leh cawˬ a laˇ leh awˬ hk'e leh cawˬ ve hk'aˇ suh k'a peu ve ceh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui k'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'a chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ uiˍ jaˇ ve k'aw jaw, uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ to g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te htaˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve le. Chi hk'e law k'o awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve chi k'o awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh teꞈ chiˉ peꞈ pa la ve maˇ mawˬ. Teꞈ chiˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ ve pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve kaꞈ lawˬ bvuhˆ la ve, bon lawˬ ve kaꞈ lawˬ bawˬ la ve, heˇ bon yehˬ k'ai yaꞈ hk'e ceh tiˉ k'ai mawˬ le, hk'e ceh tiˉ hpehꞈ mawˬ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw loꞈ la htaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cha kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ leh, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha hteˇ lehˬ caˉ daꞈ g'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ma pon te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui tawˇ mawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le, mui hk'awˇ mui paˍ tuˬ k'oˆ laˇ k'awꞈ tuˬ a ve le. K'a muiˬ hkawˇ k'a k'oˆ laˇ k'awꞈ k'a ve, k'a peuˬ a k'o hk'e ceh le teꞈ chiˉ maˇ heˆ cawˬ kaˬ lo ceh baˬ ve oˇ hk'e le te te law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la law k'o shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te dawˇ cheˆ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a na g'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˉ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, nawˬ dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ceuˇ caˬ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, tanˇ ve loˍ ve awˬ lawn aꞈ maˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o chi hk'e k'ai ve k'o, hk'e te leh tcuhˉ caꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ le. Teˇ kaˬ awˬ ca k'awꞈ k'ai leh teˇ ceuˇ caˬ awˬ ca k'awꞈ gaˬ e leh awˬ hk'e leh tanˇ ve loˍ ve awˬ lawn maˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ guiˬ k'oˆ kaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˍ kaꞈ baˇ baˬ leh awˬ keh lawˬ aꞈ hk'a gaˬ teh kaꞈ hpehꞈ ve le. Oˇ kaˬ lo k'o hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve ceuˇ caˬ maˇ heˆ pa taw, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ gaˬ laˇ k'o, tanˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi aꞈ hk'e leh, aˬ hk'a cawˇ cawˇ k'oˆ haˍ ve k'o, caˬ laꞈ co ve caˇ maˇ lawꞈ laˇ ve le naˍ le, teˇ pawˆ hpaw taˇ awˬ lawn teˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ law hk'e awˬ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e chi hk'e k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma chi hk'e maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve meh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ laˇ. Ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve meh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ laˇ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, maˇ oˬ ve, Ngaˬ hpu shi awˬ lawn haꞈ k'oˆ a ve cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve maˇ ve yoˬ le, maˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi hk'e leh a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, taˇ k'oˆ laˇ k'awꞈ hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh hpehꞈ haˍ ve le. Maˇ heˆ heˆ, aˉ hk'aw mui a leh ca dawˇ nyi htaˇ mehˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ hk'e leh ca dawˇ peuˬ htaˇ k'awꞈ chi hk'e kaꞈ te, oˇ hk'e kaꞈ te lo. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na a shu yawˇ ve hpu kuˉ piˇ a k'awꞈ htawˇ leh, a shu yawˇ ve hpu k'awꞈ hkaˆ yuˬ leh, hpu taˇ shaw ve paw k'oˍ hk'aw keu laˇ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui piˇ laˇ k'oˆ laˇ htaˇ kaꞈ k'o kaꞈ, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e naˍ k'ai ve k'oˆ ma le. Nawˬ hui a teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ jaw ve hk'e le, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ leh hpu taˇ keu ve aꞈ, yawˇ ve aˬ htoꞈ hteˇ hpu k'oˆ awˬ hk'aw teˇ ha ve leh teˇ hinˉ ve keu a ve k'oˆ ve le. Yawˇ dawˇ cheˆ a ve teˇ ha ve keu a dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ hkaˇ tawˆ la leh nyi leh leuˆ leh awˬ hk'e leh teˇ ha ve awˬ keu maˇ haˆ le, saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ pa taw leh, hkaˆ keu a leh, hpu lo k'oˆ k'awꞈ hteˇ hpu k'oˆ k'awꞈ hkaˆ keu a leh htawˇ a nyi htawˇ a nyi leh, a chi ve teˇ maˬ lehˬ teˇ ha ve yoˬ dawˇ leh, teˇ pawˆ teˇ hkaˆ tawˆ la leh oˇ keu piˇ a ve k'o, hk'e te leh oˇ keu piˇ a leh awˬ hk'e leh a moˍ bon lawˬ hpehˇ laˇ leh k'awꞈ hkaˆ tawˆ la leh nyi teˇ ha ve awˬ chaw yawˇ geh cawˬ aˉ sheˍ law ceh teˇ hinˉ ve oˇ loꞈ e law k'o, maˇ heˆ le naˍ dawˇ leh oˇ hpu taˇ g'aw kuiˬ ca k'awꞈ nyi nyi kaꞈ, a law yawˇ teh keu a ve hpu teˇ hinˉ ve oˇ chehˇ a law ceh. Hk'awꞈ a kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, ngaˬ ha ve k'awˇ ha k'awꞈ hk'awꞈ ngaˬ teˇ ha teˇ keu a kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o chi ngaˬ awˬ chi teˇ k'uˉ keu a dawˇ ve, maˇ heˆ ngaˬ chi teˇ k'uˉ keu a dawˇ ve k'oˆ leh k'awꞈ pa hk'awꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ le te maˇ laˬ. Chi pa taw leh hk'e g'a te peuˬ a ve k'o, hk'e k'awꞈ hk'e leh hpu taˇ k'oˆ laˇ k'awꞈ hk'e leh, taˇ ve k'oˆ laˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ nyi haˍ ve, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Saˍ laꞈ geh awˬ laˬ leh, naꞈ uˉ ca te daꞈ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ pa taw bon ciˉ lawˬ aꞈ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha leh awˬ bon naꞈ laˇ leh kanˉ g'a law k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ g'a ve kanˉ ngaˬ g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ taˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ kaꞈ, yawˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ a ve. Bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ a leh k'awꞈ po htoˇ, lawˬ piˇ a ve hk'e le hk'aˬ mawˇ maˇ gaˬ, teˇ hkui tiˉ kanˉ g'a sheˍ ceh k'o hpaˇ kaꞈ le. Kanˉ g'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ g'a htaˇ hk'aˬ kaꞈ lo g'a hk'e yoˬ le, teˇ pawˆ teˇ maˇ jaˇ maˇ hkui awˬ g'aˇ hpfuhˇ awˬ chu maˇ piˇ lawˬ meuˇ meuˇ taˆ e mehˆ k'o, neˇ te yawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ kanˉ g'a leh awˬ hk'e leh oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ hk'e leh ngaˇ hk'awꞈ hpaˇ e g'a leh awˬ hk'e leh awˇ ngaˇ ha e keu ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceh k'o maˇ keu sha le awˬ lawn k'o hk'e leh bon lawˬ ve leh dawˇ leh, oˇ shaˍ te k'o shaˍ awˇ ngaˇ ha e teˇ mehˆ mehˍ le awˬ hiˉ awˬ hiˉ teˇ maˇ heˆ awˬ meunˍ kaꞈ g'a keu laˇ ve yaˇ gaˬ laˇ leh, oˇ ceuˇ caˬ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ceh k'o maˇ, a shu ma ma awˬ ve le, ca keu ve k'o hk'e k'awꞈ k'ehˆ mvuhˇ a, maˇ keu awˬ hk'e k'awꞈ k'ehˆ G'uiˬsha ka tiꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ te daꞈ sheˍ. Hk'e dawˇ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ saˍ laꞈ geh k'awꞈ k'oꞈ e ve ceˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, bon ciˉ k'awꞈ lawˬ a, hk'aˬ hk'e le nawˬ mehˆ nyi ma sha ve kuiˬ cawˬ ve le a. Maˇ heˆ. Oˇ htaˇ ngaˬ kanˉ maˇ g'a te htaˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha geh ka tiꞈ te a ve oˇ ve teˇ chi pun teˇ pun piˇ la k'oˆ ve oˇ ve meh, k'awꞈ yoˇ leuˆ g'aˇ hpehꞈ leh a, k'awꞈ yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ leh a. Oˇ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ciˉ k'awꞈ yuˬ baˬ laˇ e ne oˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ saˍ laꞈ le. Te saˍ laꞈ k'oˆ piˇ a, G'uiˬsha awˬ hk'e leh chaw yaˇ maˇ heˆ, leˬ guiˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ bon lawˬ leh ka tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te awˬ ve law k'o hk'e leh a, yuˬ baˬ k'awꞈ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lawˬ laˇ hpehꞈ a k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Oˇ saˍ laꞈ oˇ ve G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ laˇ hpehꞈ a ngaˬ. Lawˬ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te lawˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, g'aˇ hpu ha pa hpfuhˇ maˇ laˇ k'o hk'e leh, teˇ chi pun teˇ pun keu haˍ law. Chi pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ chi hk'e leh oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, kanˉ taˍ te htaˇ hk'e le ha pa hpfuhˇ oˇ hk'e ma k'awꞈ k'awꞈ e piˇ a. Oˇ hk'e ma k'o yawˇ keu sha law. Oˇ hk'e ma maˇ heˆ k'o maˇ laˇ k'o yawˇ keu haˍ law. K'oˆ leh, ceˇ caˬ yaˇ oˇ ve chi hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e k'ai ve le nyi ma hk'aw, k'oˆ a ve hk'a dehꞈ te a ve kaꞈ, aˬ moˍ teˇ hkui awˬ leh meuˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 6 te leh 8 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, taˇ ve loˍ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, laˇ awˬ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha cuˇ leh k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ g'a k'awꞈ cuˇ sheˍ ve k'o, chi hk'e le mehˆ le laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Taˇ ve loˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh le, awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ ve. Chi hk'e ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh hpu taˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Pu taˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ yawˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hoꞈ ha hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve maˇ shuˍ le. Nawˬ caˍ k'oˆ ve chi nawˬ teˇ yawˇ ceh yuˬ leh miˬguiˬ hk'aw ti keu a kaꞈ, caˍ oˇ ve k'awꞈ yeˬ la leh awˬ nu tawˆ laˇ-oˬ, laiˉ yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh sheˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'a maˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, g'a maˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh, awˬ lawn chi ve teˇ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve loˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve, awˬ yawˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui leh G'uiˬsha maˇ tanˇ, maˇ loˍ law k'o, maˇ tanˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ yawˇ maˇ sheˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh le, chi maˇ ceh sheˍ k'o chi maˇ ceh g'a g'euꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'o hk'e leh, chi maˇ sheˍ chi maˇ sheˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw sheˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Chi ve chi Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn chi nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh, tanˇ ve loˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve taˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ tcuh gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyi hk'aˇ suh ve taˇ tuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve te hk'aˬ hk'e le taˇ ve a le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ ve, awˬ hpawˇ hpu taˍ ve awˬ k'awꞈ k'oꞈ e la miˇ ma k'awꞈ shiˍ la htaˇ gaˬ ve chaw chi ma ma kaꞈ ca te keu a law, ngaˬ k'o nawˬ piˇ laˇ ma haˉ haˉ te leh, bon yehˬ k'o chi ma ma kaꞈ ca keu a law k'oˆ leh, k'awꞈ dawˇ daꞈ k'ai ve yaꞈ daꞈ k'ai ve oˇ hk'e maˇ heˆ le. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh, ha lehˬ ha k'a taˇ g'a tuˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ mui a leh ca dawˇ pui a nyi k'o kaꞈ, dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ ve k'oˆ ma le. Nawˬ hpu chi awˬ hk'e leh nawˬ ca g'a ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ baꞈ ca g'a maˇ k'oˆ, 10 baꞈ ca g'a maˇ k'oˆ, 100 ca g'a maˇ k'oˆ, 1000 ca g'a maˇ k'oˆ, nawˬ g'a pa hpfuhˇ g'a maˇ k'oˆ, nawˬ g'a htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, nga nga tehꞈ laˇ leh ca yuˬ guiˇ g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ma. Haˍ ve mehˍ nawˬ. Nawˬ ve ha pa hpfuhˇ tawˆ la htaˇ gaˬ k'o kaꞈ, pawˇ htoˇ nawˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ le. Oˇ ve nawˬ ve kanˉ shehˍ hpaˇ le, nawˬ ve awˬ hoˉ, nawˬ ve paw liˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ laˇ te laˇ ve le, nawˬ hpu chi ma g'a laˇ htaˇ gaˬ ve chaw. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ, nawˬ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw, nawˬ hawˉ ve oˇ ve kaꞈ nawˬ a mehꞈ oˇ ve k'awꞈ taˆ la leh, nawˬ vuiˬ a ve oˇ ve kehˉ a mehꞈ k'awꞈ taˆ la leh nawˬ awˬ pon chehˇ g'a tuˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi kaꞈ, po htawˇ mawˇ hawˉ puiˉ paˍ maˇ heˆ law k'o mawˇ chi ca hawˉ maˇ g'a ve ma le. Ngaˬ pa maˇ suh htaˇ ngaˬ pa k'oˆ piˇ ve, nawˬ mawˇ ca hawˉ e dawˇ law k'o teˇ pawˆ ngaˬ taˇ shiˍ k'ai k'oˆ piˇ ve. Iˉ mvuhˇ teˇ hkeh ca sheh hawˉ e leh le, iˉ mvuhˇ ve awˬ to kaꞈ uiˍ jaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hkeh cawˬ ve chi maˇ uiˍ, iˉ mvuhˇ chi hiˉ, chi hiˉ te leh taˆ awˬ taˆ sha jaˇ, chi kaꞈ cheuˬ jaˇ iˉ mvuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu k'awꞈ sheh laˬ leh ca hawˉ la ve iˉ mvuhˇ chi ngaˬ hui ve aꞈ kehˉ a laˬ hk'e teˇ pun k'awꞈ uiˍ ve k'o, awˬ to lonˉ kaꞈ cheuˬ le, lawˬ lonˉ hk'e le te leh, a lo hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ chi ve lehˬ, ca taˆ ca te k'oˆ kaꞈ caˬ shiˍ ngaˇ hkawꞈ piˇ ve lawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ daꞈ ve. Chi ngaˬ hui maˇ cawˬ ve iˉ mvuhˇ chi chi hiˉ leh awˬ hk'e leh, chi ve hk'e chi ma ma taˆ piˇ k'o a k'aˉ hk'e chi awˬ paˍ lonˉ chi pa daꞈ law k'o hk'e leh, chi ve law k'o hk'e leh chi ma ma taˆ g'aˇ law k'o hk'e leh, oˇ teˇ pawˆ chi ma chi ma taˆ g'aˇ k'o, ti mi hk'aw caˬ shiˍ taˆ keu la ve teˇ hkeh tiˉ yoˬ k'oˆ daꞈ leh, ngaˬ pa chi awˬ hk'e leh pa tawˍ daꞈ sheˍ ve k'oˆ ma. Ca dawˇ nyi k'o kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve le. Hpu kaꞈ htehꞈ tuˬ maˇ loˍ k'o, iˉ mvuhˇ lonˉ chu ve ngaˬ iˉ mvuhˇ yehˇ chi iˉ pa la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ca ciˇ a nyi leh hk'aˬ hk'e ca te ve kaꞈ pa haˉ maˇ cawˬ mehˍ iˉ mvuhˇ ve awˬ hk'e leh, yehˇ sha jaˇ, ciˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ caˬ jawꞈ yaˇ gaˬ laˇ leh ti mi hk'aw sheh k'ai leh caˬ shiˍ hkawꞈ piˇ taˆ leh gaˬ taˆ taˆ laˇ ve chi awˬ poˬ hto maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Laꞈ sheh hk'aˇ k'o leh hk'awꞈ nawˉ pawˆ hkui hk'aˇ k'ai hpu cawˇ mawˇ paˇ teˇ cawˬ baˬ laˇ ve le. Yawˇ cawˬ chi ca luˬ a ve le k'o iˉ mvuhˇ ve caˬ shiˍ taˆ laˇ-o gaˬ taˆ taˆ e k'o maˇ hpehꞈ. Tawˍ e kuiˬ toˉ te chiˇ maˇ heˆ awˬ hk'aˬ ma taˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ gaˬ taˆ gaˬ laˇ k'o leh poˬ hto teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ teˇ cawˬ peu a laˇ ve. Oˇ ngaˬ pa kaꞈ k'oˆ ve, yaˇ paˍ dawˇ maˇ tawˆ iˉ mvuhˇ chi vuiˬ tehꞈ leh pa tehꞈ leh chaw yehˇ g'a mehˆ lo ca shehˍ hawˇ e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh sheh leh nawˬ mehˆ faˇ lo a chehˇ leh le nawˬ paˇ sheh leh co baˬ yaˇ te leh co maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ hk'e te sheh hawˇ k'ai ve teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ. Hk'e te co oˇ ve maˇ heˆ tehꞈ oˇ ve hpaˇ yaˇ hpaꞈ yaꞈ gaˬ leh, hehˆ paˍ heuˆ gaˇ jaˇ k'o iˉ mvuhˇ ve, oˇ lawˇ pfuhˍ nawˬ ve iˉ mvuhˇ chi daꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve laˇ g'aꞈ hk'a dehꞈ hpeh tehꞈ leh laˇ g'aꞈ hk'a dehꞈ k'ehˆ tehꞈ leh awˬ hk'oˆ taˆ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ jawꞈ tcuhˉ a nyi, jawꞈ tcuhˉ a nyi leh laiˉ htoˇ teˇ g'uiˬ te a nyi pawˆ toˇ a nyi te chiˇ maˇ heˆ oˇ hk'e le ve pa haˉ maˇ cawˬ te chehˇ kaꞈ le, iˉ mvuhˇ ve a. Hk'e te leh a, iˉ mvuhˇ heuˆ gaˇ paˍ oˇ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ pa mvuhˇ hk'e teˇ yehˬ chehˇ ngaˬ kaꞈ mvuhˇ chehˇ ve a, ngaˬ shiˍ leh nawˬ hk'e teˇ yehˬ k'awꞈ taˆ e laˇ k'o ma oˇ iˉ mvuhˇ heuˆ paˍ oˇ hpaˇ le. Hk'e te leh na laˇ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa meh a htoꞈ ma te iˉ mvuhˇ chi ca hawˇ la ve le k'oˆ laˇ k'o, po htoˇ ngaˬ k'oˆ a gaˇ ve k'oˆ suh la yoˬ, ca jehˇ maˇ g'a-oˬ le. ca heˍ maˇ g'a ve maˇ, a lo k'oˆ piˇ k'o ngaˬ pa iˉ mvuhˇ haw maˇ g'a, g'a k'awꞈ sheh k'awꞈ e k'o chaw yehˇ maˇ g'a law le. Maˇ k'oˆ a k'o ngaˬ lehˬ heˍ ve yoˬ k'oˆ ve, a lo ngaˬ cawˬ ehˉ te chehˇ a maˇ heˆ a, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ maˇ la tawˇ leh meuˇ g'a te chehˇ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ma teˇ k'oˆ piˇ leh le. Heˍ ve naˉ le. A lo chehˇ a jaˇ hk'e te cawˬ hehˆ paˍ vuiˬ a ve k'o, ngaˬ hiˉ hk'e vuiˬ a ve le tehꞈ ngaˬ pa ngaˬ maˇ k'awꞈ la. Ngaˬ k'oˆ piˇ, ngaˬ pa teˇ pawˆ k'o hk'e mawˇ hawˇ ngaˬ taˇ shiˍ k'ai k'o, nawˬ ve chi maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ g'a k'oˆ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ law, hawˇ maˇ g'a law le. Hk'e k'o g'a k'awꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ heˍ ve yoˬ a. A lo maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve, chi a pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ caˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ a mehˍ a g'a htaˇ gaˬ k'o, nawˬ g'a heˍ a ve k'oˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le. Ngaˬ baꞈ ceh vuiˬ laˇ ve kaꞈ a lo chi ngaˬ 10 baꞈ vuiˬ laˇ ve k'o chi a pa taw 25 baꞈ maˇ heˆ, 15 baꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ hk'e laˬ ve k'o taˇ kaꞈ te k'o lo mawˇ hawˇ k'o la, awˬ lawn k'o yawˇ chehˇ maˇ g'a law. Ngaˬ k'o hk'e le, k'oˆ gaˇ ve nawˬ g'a ngaˬ g'a laˇ ve hpu oˇ ve chi kaꞈ, nawˬ mawˇ hawˇ leh g'a laˇ ve oˇ ve chi kaꞈ, nawˬ a mehˍ a te taˆ la ve k'oˆ ve, chi a pa taw nawˬ oˇ hk'e ceh g'a htaˇ gaˬ k'o g'a shu a nawˬ g'a heˍ a ve k'oˆ ve chehˇ a chehˇ chaw le. Nyi ma hk'aw hk'a kuiˉ yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˇ puiˉ paˍ k'o maˇ ca shaˇ awˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e g'a puiˉ hawˇ g'a ve te leh puiˉ k'awehꞈ k'ai te hawˇ baˬ k'ai g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'e le k'o chehˇ a jaˇ chi hk'e le ve le. Chehˇ maˇ sha chehˇ kaꞈ, chehˇ a chehˇ chaw k'ai k'awꞈ e leh ca k'awꞈ hto piˇ cawˇ le na kaꞈ k'awꞈ nyi ma hk'aw hk'e k'awꞈ k'ai ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ca g'a laˇ ve chi hk'e te ca g'a laˇ ve chi kaꞈ, ngaˬ ngaˬ nawˬ ca yuˬ g'a mehˆ k'oˆ ve, chi a pa taw leh k'awꞈ laˬ leh awˬ bon yehˬ hk'aw k'awꞈ laˬ leh maˇ heˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ mawˬ ve chaw k'awꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ piˇ a k'oˆ ve, po htoˇ nawˬ g'a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ ve le k'o, chi beuꞈ tcuh tcuh maˇ mawˬ maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ chehˇ ve chi shiˍ yehˇ gaˬ la k'o ngaˬ huiˉ ma hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le. Chi beuꞈ k'awꞈ te k'awꞈ te tawˬ k'o yaˇ kaꞈ huˉ a mawˬ k'o miˇ chaw pfuhˇ a ve nyi nyi k'o le maˇ shiˍ miˇ chaw ceh teˇ g'aˇ nyi naˬ oˇ maˇ g'a te daꞈ leh, oˇ ve suhˉ ve hawˇ ve, po htoˇ mvuhˇ cha chi cuˇ e le, oˇ ve nuˇ cuˇ g'uiˬ hawˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o oˉ k'oˍ kaꞈ miˬguiˬ peuˬ kaꞈ dawˬ e la ve oˉ k'oˍ peuˬ ve vuiˬ haꞈ k'oˆ ve yawˇ kaˇ ve, yawˇ hpu hk'e maˇ ca g'a laˇ htaˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh mehˆ hpfuhˇ haw leh hk'aˬ hk'e ceh ceh ca te hkanˍ yuˬ laˇ ve le k'o, k'awꞈ laˬ leh awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, k'awꞈ laˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chi ma k'awꞈ kuiˬ a k'oˆ ve, po htoˇ ngaˬ teˇ nyi nyi hawˉ kaꞈ chi ma maˇ g'a yaˇ oˬ k'oˆ ve dawˇ nyi dawˇ nyi lawˬ lawꞈ ve ma le. Chi a pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e leh ha lehˬ ha k'a taˇ ve haꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ha lehˬ ha k'a taˇ ve ngaˬ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ huiˉ maˇ g'a htaˇ gaˬ k'o ca g'a htaˇ gaˬ k'o haˍ jaˇ ve chaw ha lehˬ ha k'a k'oˆ leh k'awꞈ kuiˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh ha lehˬ ve chaw haˍ k'oˆ ma le. Maˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, maˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ k'awꞈ deˇ daꞈ ve hpu taˇ a pa taw leh deˇ daꞈ ve, hpu taˇ a pa taw leh hk'aˆ paˆ ve, hpu taˇ a pa taw leh ceuˇ caˬ paˆ ve, hpu taˇ a pa taw leh awˬ moˍ yaˇ maˇ te leh teˇ moˍ ca k'awꞈ te ve a lo. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o htehˇ liˇ maˬ htehˇ liˇ awˬ moˍ yaˇ ca te law k'o hpu taˇ g'a keu jaˇ k'oˆ ve le. Oˇ teˇ moˍ k'o hpu taˇ maˇ g'a keu k'oˆ ve, oˇ hk'e le te leh awˬ moˍ yaˇ tawˆ e ve kaꞈ pehˇ jaˇ k'oˆ ve hpu taˇ chi awˬ ngaˬ ngaˬ maˇ heˆ le. Chi a pa taw ha lehˬ ha k'a keu k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh dawˇ haˍ ve k'o haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ laˇ teˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o le. Nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha taˇ g'a tuˬ le haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Ngaˬ hui taˇ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve k'o, ngaˬ hui taˇ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. Awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpu taˇ shaw htaˇ k'o g'aw ve. Yaꞈ sheh, oˇ ve liꞈ hpu g'aw shehˍ ma g'a k'oˆ laˇ ve le. A, ca la ne, liꞈ hpu chi awˬ hk'e maˇ heˆ htaˇ k'o hpu taˇ shaw htaˇ teˇ g'aw mawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve le. Maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ, a ciˉ ceh sheˍ k'o a ciˉ ceh g'a g'euꞈ k'oˆ ve, hpu taˇ shaw htaˇ teˇ g'aw mawˬ k'oˆ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw htaˇ g'aw ve g'aw leh awˬ hk'e leh naˍ baꞈ hiˉ maˬ teˇ maˬ maˇ g'aw k'oˆ ve le. Ka naˉ hiˉ maˬ maˇ g'aw k'oˆ ve, ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ. G'uiˬsha chaw nawˬ mawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw hpu maˇ caˍ g'a puiˉ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ hk'aw biˇ lawˬ ve hk'e leh, nawˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ taˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ g'a ve k'o, maˇ shuˍ-ehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw nawˬ G'uiˬsha taˇ piˇ-a pa taw, shawˉ k'o shiˍ yehˇ awˬ ceh nawˬ ca huˉ a kaꞈ maˇ g'a juˇ k'ai, oˉ k'oˍ k'awꞈ-e maˇ g'a te kaꞈ, oˇ chaw hk'e oˇ hk'e ceh kaꞈ mehˆ g'uˇ suhˉ yaꞈ laˇ la suhˉ ve hui a k'oˆ laˇ leh, teˇ hkui teˇ naˍ liꞈ awˬ hk'aw ceh suhˉ ve haw peuˬ-a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ-ehˍ. Lehˬ G'uiˬsha chaw te laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha chaw chi hk'e te puiˉ ve. Awˬ lawn k'o choˬ kaˬ lo k'oˆ ve law, nawˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw taˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chaw nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve k'o, ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve nyi nyi kanˇ paˆ uiˍ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ g'a ve k'o, chi pa taw leh, nawˬ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha tanˇ piˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hk'e te puiˉ ve le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hk'e kanˇ paˆ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha piˇ ve k'oˆ ve chi piˇ bawˬ piˇ kaˆ maˇ k'ai k'oˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ha k'a hk'aw ngaˬ hui piˇ ve, piˇ a kaꞈ maˇ sheˉ lai taˇ-oˬ le. Piˇ a kaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui na g'a ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui hpu ca g'a puiˉ jaˇ ve k'oˆ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ k'o haꞈ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shu chaw mawˇ cawˬ ve le. Shu chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, shaˍ gaˇ k'o heh teˇ peˆ k'oˆ ve le. Haꞈ gaˇ k'o naˬ teˇ mawˇ-e k'oˆ ve. Nawˬ hpfuhˇ hk'aˬ maˇ caˇ g'a g'a, nawˬ chehˇ haˍ laˇ k'o naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve chi beuꞈ k'oˆ ve chi, hkui piˍ ciˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw naˆ loꞈ e kaꞈ, ngaˬ haˍ k'oˆ ve chi maˇ yaꞈ k'o hawˇ le. Nawˬ coˇ liꞈ maꞈ te leh awˬ meh te leh chaw tehˉ oˇ tehˉ te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ peuˬ a laˇ leh nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la te htaˇ gaˬ k'o nawˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ k'oˆ ve chi, nawˬ tehˆ hpfuhˇ nawˬ te hpfuhˇ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve, ngaˬ haˍ k'oˆ ve chi, yehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leuˉ k'ai ve k'oˆ ve, chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ca ca tehˆ leh awˬ naˆ tsuhˇ ca dawˬ ve k'oˆ mehˍ laˇ, ngaˬ haˍ k'oˆ ve chi yehˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'awꞈ te puiˉ jaˇ le. Chi beuꞈ shaˍ hpa ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e law k'o, oˇ ve yawˇ ve สวัสดิการ g'a law k'o hk'e leh, tiˉ ngaˬ haˍ g'a ve cawˬ k'o teˇ pawˆ ca tehˆ ve le. Oˇ ve teˇ caˬ shaˍ laꞈ ve laꞈ maꞈ law k'o hk'e leh 2000 g'a ve, tiˉ ngaˬ haˍ g'a ve kaꞈ nawˬ ca tehˆ leh chaw teˇ oˇ te peuˬ a law k'o leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve naˆ tsuhˇ k'awꞈ k'oˆ leh, tiˉ ngaˬ haˍ ve kaꞈ nawˬ ma awˬ to teˇ pawˆ awˇ ngaˬ haˍ g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ ve k'awꞈ te taˆ ve k'oˆ ve naˆ tsuhˇ yehˬ chi le. K'awꞈ te taˆ ve mehˍ yoˬ. Nawˬ ma maˇ shiˍ le hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ ma mawˇ maˇ heˆ leh naˆ tsuhˇ te chehˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi chi hk'e k'awꞈ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, nawˬ tiˉ ngaˬ haˍ g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ tiˉ ngaˬ haˍ chi awˬ hk'e leh, awˬ leuˉ k'awꞈ te g'a tuˬ ve chi yawˇ k'awꞈ te keu ve k'o, hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ loꞈ e laˇ k'o hk'e leh maˇ lawꞈ, chi hk'e maˇ heˆ maˇ lawꞈ. Hk'e law k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui ca g'a, ca g'a g'aꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ taˇ. G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ leh, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le le te puiˉ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ g'a ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ k'o, maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha awˬ bon piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ca g'a ve oˇ chi ngaˬ hui nyi hk'aˇ hk'a suh ngaˬ hui awˬ to g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ nyi mawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o, ngaˬ hui chi ma ma ca g'a g'aꞈ g'a kaꞈ leh meuˇ teˇ pawˆ e naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ chi ve, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve a, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh naˆ tsuhˇ ca tehˆ dawˬ e ve k'oˆ ve mehˍ le, naˆ tsuhˇ ca tehˆ yuˬ e ve k'oˆ chi, naˆ tsuhˇ yehˬ zuhꞈ laˇ k'o, a suh awˬ keu awˬ hk'aw haˉ pui cawˬ ve k'oˆ laˇ ve le ngaˬ. Teˇ pawˆ ca tehˆ htaˇ a lo g'uˇ peˬ naˍ ca hkanˍ maˇ g'a, awˬ kuiˬ sha te co ca tehˆ ve. Hk'e te leh oˇ nawˬ haˉ pui cawˬ law hpeꞈ k'oˆ laˇ ve a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ve hk'e G'uiˬsha hpanˍ ve a, a yiˇ maˇ uiˍ k'o G'uiˬsha kaꞈ maˇ hpanˍ taˍ. Hk'e a yiˇ uiˍ leh G'uiˬsha awˬ keu te keu laˇ ve chi, a htiˇ a htaw shawˆ baˬ k'oˆ ve chi a, shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ le dawˇ nyi k'o, chi hk'e G'uiˬsha kaꞈ maˇ loꞈ k'o maˇ te keu taˍ k'o shawˆ baˬ guiˇ hpehꞈ ve law k'o, chi G'uiˬsha hk'a loꞈ leh te keu laˇ ve shawˆ baˬ k'oˆ ve chi ca dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ k'awꞈ la leh maˇ shawˆ maˇ shawˆ k'oˆ ve, mawˇ kaꞈ deˇ la ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yawˇ a yiˇ maˇ yuˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve, shawˆ k'oˆ maˇ na nawˬ k'oˆ leh le, shawˆ baˬ k'oˆ maˇ na k'oˆ laˇ leh, yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, a yiˇ maˇ yuˬ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ piˇ ngaˬ maˇ shawˆ k'oˆ piˇ k'awꞈ la ve. Hk'e te leh hkehˇ awˬ hkehˇ la k'awꞈ la leh le, cawˬ k'o k'o shaˍ mvuhˇ hpaˍ e cawˬ te k'o hkehˇ awˬ hkehˇ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ chehˇ leh, caˬ suhˉ ca kuiˬ teˇ kaꞈ bon maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ leh po htawˇ bon maˇ maˍ e kaꞈ k'awꞈ naˬ ha laˇ ve. Shu bon maˍ, bon maˍ htaˇ teˇ hkui G'uiˬsha ve bon haꞈ pa taw le, a laˬ hk'e teˇ nyiˇ chi shehˆ chi naˍ hti bon maˍ g'a ve k'o, bon maˍ peuˬ leh awˬ shu awˬ keu tehꞈ ve shu k'o caˇ ve fiˍ paˍ yoˬ, ngaˬ awˬ ca caˇ kuiˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai leh suhˉ taˍ teˇ maˬ g'awˇ leh k'ehˬ paˆ tawˆ ceh teˇ hpehꞈ ve cuˇ caꞈ tiꞈ caꞈ tiꞈ te leh le, naˬ ve ceh jehˇ maˇ g'a teˇ pawˆ leh k'awꞈ la ve. K'awꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ loꞈ e. Hk'e te leh mawˇ k'oˆ ve, a, nawˬ ve naˬ chi hk'e tehˆ nyi a shaꞈ k'o taˇ tehˆ nyi jawˇ loˬ, chi ve awˬ keu yoˬ haˉ shawˆ baˬ loˬ k'oˆ piˇ teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ g'uiˬ laˇ ve le nawˬ ve chi. Maˇ kaꞈ maˇ g'a tehˆ nyi sheˍ yaˇ k'oˆ leh le. Awˬ lawn k'o a suhˉ teˇ pawˆ k'ai leh le chi pa taw shawˆ baˬ laˇ ve. Awˬ keu teˇ maˬ shawˆ baˬ laˇ ve, suhˍ meuˍ awˬ hawˉ maˇ yaꞈ la k'o nawˬ dawˇ ha nyi. Oˇ htoˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca hkaˆ tawˆ hk'e k'o paˇ g'uiˬ k'aw e k'ai kuiˬ sha e le, hk'aˬ ma maw g'aˇ g'a ga shehˍ naˍ maˇ shiˍ. K'oˆ gaˇ ve awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ nawˬ k'awꞈ zuhꞈ a laˇ k'o hk'e leh chi maˇ maˇ e ve maˇ heˆ k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve a, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, ngaˬ hui a ponˬ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ g'aˇ maˇ yawˇ a, ngaˬ hui maˇ biˇ maˇ taˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh shaw hpoˇ ve teˇ te law k'o nawˬ hk'aˬ ma shaw hpoˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ kaꞈ chi ma ma kehˬ mehˇ puiˉ ve k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve chi hk'e le, ha lehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ taˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw te k'oˆ laˇ k'o hk'e le a, ca k'oˆ k'o g'uiˬ yaw lawˬ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ ve, oˇ htaˇ nawˬ yehˬ k'a maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ, nawˬ ve lawˇ pfuhˍ nawˬ ve yaˇ nawˬ miˇ ma haꞈ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ hpehꞈ a htaˇ, nawˬ yaˇ miˇ haˉ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ haꞈ te k'oˆ laˇ ve, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ yaˇ miˇ haˉ te k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, teˇ haˍ leh, teˇ bawˬ leh, ngaˬ shu baˆ laˇ hk'e jaˇ k'oˆ le, mawˬ htawnˍ kaꞈ teˇ maˬ pa baˬ e k'oˆ ve, yaˇ miˇ haˉ geh k'ai ve k'o le, ngaˬ chaw ciˇ maˬ chehˇ k'o nawˇ ciˇ haˉ mawˬ htawnˍ g'aꞈ taˆ e, mawˬ htawnˍ nyiˉ e ve teˇ maˬ k'oˆ daꞈ leh, ceˇ maˇ meh a laˇ k'o teˇ hkui teˇ teˇ naˍ liꞈ nyiˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ gaˬ le, mawˬ htawnˍ g'aꞈ k'o nawˇ gaˬ ve faiˍ cheˇ k'ai yawˇ kaꞈ htawnˍ te nawˬ teˇ hkui teˇ shu g'aꞈ la law le k'o, haꞈ ve chaw nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ hk'aw hpehꞈ ve te ve k'oˆ laˇ ve chaw, awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ve hk'aw te ve k'oˆ laˇ ve chaw hk'e le, bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, te maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, te gaˇ ve haˆ k'oˆ haˆ te a, haˆ te a te, haˆ te tcuh te a, chi hk'e k'ai ve k'o ha lehˬ ve awˬ hk'aw chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha taˇ ve, G'uiˬsha-oˬ le, nawˬ taˇ maˇ k'oˆ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ taˇ yoˬ. Ngaˬ nawˬ keu maˇ k'oˆ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ keu yoˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ kanˇ paˆ uiˍ leh awˬ lawn k'o nawˬ teˇ ceuˬ le te puiˉ leh awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ pa taw, awˬ lawn k'o nawˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ leh G'uiˬsha taˇ ve chi awˬ hk'aw leh ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw taˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. Ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve pa taw leh, teˇ pawˆ g'aˇ awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ aꞈ, hpu 20 baꞈ ve teˇ k'uˉ leh 50 baꞈ ve teˇ k'uˉ piˇ-a ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ shaˉ tiˉ suhˍ k'oˆ e leh aˬ mvuhˇ teˇ kuiˬ hpu taˇ shaw laˇ htaˇ gaˬ k'o, hk'aˬ ve keu gaˇ kaꞈ keu neˬ k'oˆ leh, nawˬ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh nawˬ keu k'oˆ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'e k'oˆ piˇ-a ve ceˇ. Hk'e te leh bon lawˬ hpehˇ leh k'awꞈ la leh awˬ yaˇ shiˍ daꞈ k'awꞈ e kaˇ ciˇ htaˇ awˬ e chi na piˇ ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi hpu taˇ hk'aˬ ma keu-a le. Awˬ e dawˇ ve lehˬ 50 baꞈ keu dawˇ ve le. Yaˇ miˇ chi hk'e k'oˆ ve, A ni-oˬ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ kaꞈ 50 keu-a dawˇ k'o G'uiˬsha le ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, 50 chi chi hk'e k'ai leh, 20 ve teˇ maˬ k'awꞈ keu-a ve. 20 ve teˇ maˬ chi ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ hk'e le k'ai paˇ-oˬ, 50 chi hk'e le ha lehˬ ha k'a hk'e le maˇ k'ai paˇ leh, 50 teˇ maˬ maˇ keu, 20 teˇ maˬ keu-a k'oˆ-a ce le, k'oˆ piˇ ce le awˬ yaꞈ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e yoˬ le, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ lo ha lehˬ ha k'a hk'aw taˇ k'oˆ laˇ ve pa taw leh, chi ma ma k'o maˇ ha lehˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ 20 baꞈ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ 10 baꞈ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ baꞈ leh, awˬ baꞈ leh k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le, hpu taˇ keu k'oˆ laˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ kehˉ kehˉ hk'aˆ keu g'a ve k'oˆ ve ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kuˉ aꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ dawˇ nyi peuˬ kaꞈ dawˇ nyi k'ai mehˍ le. Shawˆ k'o vuiˬ caˇ cawˇ ve k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ taˇ ve awˬ hk'aw yawˇ nyi hk'aˇ suh leh taˇ ve aꞈ, hk'aˬ hk'e le ve nyi hk'aˇ suh le k'oˆ lo k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve hk'aw piˇ g'a ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw taˇ piˇ ve. Nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw taˇ ve, dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ le, dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha taˇ piˇ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha piˇ ve nyi ma k'ehˬ ve awˬ hk'aw, awˬ lawn k'o G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aꞈ mawˬ ve aꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nyi ma k'ehˬ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ehˬ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha hpehꞈ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te yaꞈ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi ca hpehˇ tuˬ ve haˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi nyi ma k'ehˬ ve aꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te chehˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma k'ehˬ ve yawˇ teˇ g'aˇ teˇ cawˬ ve yaˇ hpu kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon piˇ laˇ g'a ve k'o, chi aꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'awꞈ taˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw te laˇ ve aꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ taˇ tuˬ, nyi ma k'ehˬ ve awˬ k'ehˬ chaweh te leh G'uiˬsha k'awꞈ taˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ biˇ paˍ ngaˬ biˇ ve ceˇ. Ngaˬ biˇ leh oˇ teˇ nyi ma maˇ te le naˍ maˇ shuˍ ce k'o ma ngaˬ biˇ ve awˬ hk'aw, oˇ, ngaˬ shaˍ mehˍ ve awˬ hpfuhˇ daꞈ ve oˇ hk'e le, teˇ nyiˇ chi hkeh g'a ve ce k'o ma. Hk'e te leh k'awꞈ la leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ha pa pa ve lehˬ shaˍ kaꞈ vuiˬ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ te caˇ k'o leh ngaˇ chi awˬ puiˉ hk'a dehꞈ oˇ ve a ngeu ta k'oˍ hk'aw keu leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh te caˇ k'o leh teˇ ha pa pa ve leh ngaˬ awˬ pon kawehˇ yoˬ dawˇ leh k'awꞈ la ve. Ngaˬ biˇ k'awꞈ la g'a la leh k'awꞈ la ve. Aˉ hk'aw gaˬ la leh yawˇ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca guiˇ la leh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai te daꞈ la leh, yawˇ ma teˇ htawˇ teˇ peuˬ na tawˆ sheˍ ce k'o, nawˬ kaꞈ ngaˇ chi awˬ shaˍ mehˍ ve chi hk'e le teˇ ceuˬ caˇ gaˇ leh, tawˇ ca g'a la ce yoˬ, ca g'a k'o leh caˇ gaˇ ve yoˬ k'oˆ la leh ha k'aˉ leh teˇ hkeh piˇ a sheˍ ce k'o yawˇ kaꞈ le. Te k'awꞈ meuˇ leh dawˇ nyi dawˇ nyi leh, ngaˇ chi meh ngaˬ a ngeu ta k'oˍ hk'aw keu leh, chi te haꞈ shaˉ caˇ k'o, ngaˬ tuˉ g'a caˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ meh ngaˇ shaˍ chi hk'e le yawˇ caˇ gaˇ kaꞈ yawˇ g'a vuiˬ caˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ fi fi te leh biˇ g'a laˇ ve pa taw leh le, a hk'e le te biˇ g'a laˇ ve pa taw leh, ngaˬ tiˉ caˇ k'o hk'e k'ai nehˬ dawˇ leh, g'awˬ cawˇ pehˍ piˇ, g'awˬ cawˇ pehˍ piˇ awˬ pawˆ keu chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ le ca na nyi leh caˇ k'oˆ laˇ k'o g'awˬ pehˍ piˇ lawˬ leh meuˇ teˇ hkeh nyiˇ hkeh leuˉ a ve ce k'o yawˇ kaꞈ le. Teˇ hkeh nyiˇ hkeh leuˉ taˍ ve naˉ. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ kaꞈ shaw maˇ pehˍ piˇ hk'e chi ma cawˬ ve teˇ hkeh shaw pehˍ piˇ k'o hk'e dawˇ. Hk'e te teˇ nyi nyiˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ kaˇ dehꞈ kuiˬ k'awꞈ loꞈ leh yawˇ ve a ngeu ta k'oˍ teh kuiˬ paˇ k'ai leh, kaˇ geh k'ai leh kuiˇ nuˬ jaˇ ce k'o ma te na na. Maˇ te yaꞈ nyi meh choˬ hk'e naˉ naˉ kuiˇ nuˬ la g'awˬ g'aꞈ ca k'ai g'awˬ g'aꞈ ca k'ai leh nyi nyi leh oˇ ve a ngeu ta k'oˍ oˇ ve luˬ e law ce k'o, miˬ tcuhˉ kaꞈ kaꞈ maˇ gawˬ puiˉ ve le. Yawˇ ngaˇ nyi hkeh leuˉ a ve chi kuiˇ puˬ law ce k'o, oˇ htoˇ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ce mehˍ. A suhˉ htaˇ g'a laˇ htaˇ g'a awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ pehˍ piˇ law hk'e k'o leh yaꞈ nyi ngaˇ chi ma ma kuiˇ hpoˇ laˇ yawˇ ca taˆ baˬ tuˬ dawˇ maˇ toˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˬ pehˍ piˇ peuˬ pa taw nyiˇ hkeh teˇ leuˉ a ve pa taw leh maˇ haˍ naˉ yawˇ awˬ pon. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hpu chi ma cawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ma ca gaˇ ve, shu a piˇ k'oˆ laˇ k'o chi hiˉ, G'uiˬsha taˆ k'oˆ laˇ k'o chi hiˉ ceh ngaˬ hui piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma maˇ k'ehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon shaw hpoˆ a ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi, hpu cawˬ jaˇ ve shaˍ hteˇ paˍ lonˉ cheuˬ jaˇ ve, ehˉ htiˇ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve, mui htuiˉ hpawˇ cheuˬ jaˇ ve, ehˉ peuˇ te tawˆ ve awˬ hpu chi ma ma cawˬ gaˬ leh meuˇ suh laˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Yawˇ hpu chi oˇ shu a baw liˇ caꞈ a ve, shu a pehˍ piˇ a ve, maˇ kaꞈ maˇ g'a yehˇ mawˬ yawˇ to le. Paw sha paˍ hpu chi ma ma cawˬ aˉ kaꞈ leh meuˇ k'o hk'e leh mehˆ maˇ meꞈ meꞈ maˇ g'a yehˇ le. Yawˇ teꞈ a htaˇ k'o shaˍ teˇ peˆ g'a caˇ maˇ hpu peu eˬ la ve hkiˉ ve, yawˇ teꞈ a htaˇ k'o shu haˍ ve a mawˬ g'a chi kaꞈ ga piˇ a maˇ haˆ le. Yawˇ teꞈ a htaˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chi kaꞈ ngaˬ hui taˇ piˇ a maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh laˇ k'o yawˇ hpu chi ma ma oˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ k'ai tuˬ le. Yuˬ k'ai maˇ g'a, hpuiˇ oˇ tehꞈ ve, nyi ma kaꞈ taˍ maˇ g'a le. mehˆ hk'aˬ hk'e te shoˆ miˬ kaꞈ shoˆ miˬ maˇ g'a, yawˇ ve hpu chi ma ma oˇ tehꞈ ve aꞈ, yawˇ sheˉ lai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ ma shaw hpoˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon teꞈ chehˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ huiˉ ma cawˬ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyi ma k'ai chaweh te leh G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ ve, nyi ma k'ai chaweh taˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Nyi ma k'ai chaweh taˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh taˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ce. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve hk'e taˇ ve leh, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ taˍ ve, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve chi hk'e te taˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ, oˇ nawˬ G'uiˬsha maˇ taˇ, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha hkui tuˬ, G'uiˬsha maˇ hkui. G'uiˬsha hkui la ve htaꞈ hkiˉ leh, G'uiˬsha hkui la ve htaꞈ hkiˉ leh taˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha maˇ hkui leh maˇ taˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, dawˇ cheˆ a leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma ga laˇ ve dawˇ cheˆ a leh G'uiˬsha ngaˬ hui taˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ cheˆ a leh taˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi meuˍ ve ngaˬ awˬ hpfuh cawˬ maˇ ve shu aꞈ kehˉ ngaˬ awˬ taˇ maˇ ve chi htaꞈ pa taw leh hpawnˬ daꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hk'oˆ na na ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ chi hk'e g'a hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh hpfuh cawˬ leh ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ leh k'oˆ leh chi hk'e le hkui ve ngaˇ ve cheuˬ ve awˬ hk'aw te taˇ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ce. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ a ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ leh taˇ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca g'a ve, ngaˬ hui k'ai k'ai laˬ laˬ te g'a chehˇ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ tiˉ yoˬ. Leh G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw piˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon chi taw taw naꞈ laˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve bon awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui k'awꞈ taˇ ve chi hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ ve loˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh ngaˬ hui taˇ chehˇ-oˆ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui taˇ-oˆ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve lehˬ ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw taˇ ve, nyi ma k'ai ve awˬ hk'aw taˇ ve le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw taˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh taˇ ve chi hk'e le ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ htaꞈ tanˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui taˇ taˍ ve kehˉ chi pun ha pun nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ maˇ g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve ha pun kanˉ k'awꞈ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ leuˉ leh nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ. Nawˬ ve kanˉ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui te ve pa taw nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ htaꞈ nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Te kuiˬ te cawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ leh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ miˬ hk'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ taˇ leu laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a behˇ daꞈ chehˇ ve, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ geh lo cawˬ ve loˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ behˇ daꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, ha lehˬ ha k'a nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a naˬ g'a gawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo a naˬ gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ la pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.